Konstituinte Alexandre Corte Real hateten, tempu ona atu harii Tribunál Supremu hodi haree kazu komún sira. Dezde primeiru governu mai to'o nonu governu, Timor-Leste seidauk iha Tribunál Supremu hodi haree ba nesesidade iha parte judisiária nian. Tuir Konstituinte Alexandre Corte Real, tempu ona atu instala Tribunál Supremu hodi haree ba kazu komún sira ne'ebé daudaun ne'e akontese iha Timor-Leste, liuliu iha setór justisa. Timor-Leste iha ona rekursu umanu ne'ebé sufisiente atu hala'o servisu iha Tribunál Supremu. Tribunál Supremu ne'e nia kompeténsia julga kazu komún. Kazu komún ne'e kazu sivíl, kazu penál. Depois nia julga kazus konstitusionais. Depois nia julga kazus eleitorais. Eleisaun mak fraude sira-ne'e, automatikamente nia julga ne'e fó kedas. Eleisaun ne'e legál ka la legál, ne'e eleitorál, ne'e tempu eleisaun. Konstituisaun, hanesan baibain sira-ne'e, ema de polémika ne'e, balu hatama asaun. Hatama ba, ne'e para ne'e Supremu hodi julga. Agora, to'o agora, buat ne'e seidauk iha. Ida rápidu lalais ne'e, ita tenke harii ona ida nafatin para sidadaun ne'e hatene, buat ruma saida, prontu. Bele tama, tanba fiskalizasaun ne'e buat barak. Preventiva, bele. Ida tau, ida ke buat ida abstrata, ida fiskalizasaun ne'e konsentrada. Ne'e kaitan ho Tribunál Supremu nia servisu. Iha sesta ne'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita ba Prezidente Tribunál Rekursu iha Caicoli, hodi ko'alia kona-ba polítika instalasaun Tribunál Supremu Timor-Leste, tanba tuir Horta, tempu ona atu instala Tribunál Supremu Timor-Leste nian, maibé presiza hetan apoiu husi entidades no órgaun soberanu sira. Ekipa kobertura, GMN.